Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Adib Aziz bin Zainuddin. Nombor metrik saya 01.30F256. Okay, pada hari ini adik kumpulan saya dan saya akan membentangkan soalan presentation data structure medium project. So kita mempunyai 4 soalan ini, tetapi hanya 3 soalan yang akan dibentangkan untuk dibuatkan kode C++. So untuk bahagian saya akan lakukan soalan question pertama, di mana soalan ini merupakan soalan stack. So yang saya dapati adalah stack dia adalah bersaiz 3, iaitu kita harus popkan PUO dan pushkan PUO dan popkan PUO semula. Tetapi dekat stack seperti yang saya belajar adalah dia menggunakan LIFO, di mana iaitu last in first out, di mana data yang terakhir yang masuk akan yang pertama keluar. So dekat sini saya akan tunjukkan macam mana flow itu akan berjalan lah. So kita boleh tahu kode ini adalah, kode yang pertama ni adalah kode to push, di mana kita pushkan elemen-elemen top, di mana kita akan pushkan P ni terdahulu, dan akan push P akan berada di bawah daripada indeks negatif 1 akan menjadi kosong. Bila kita masukkan U, kita akan jadi 1 dan O menjadi 2. So dekat sini kita boleh popkan the situation, and then kita displaykan semula the stack has been deleted and is empty. So apabila kita dah pushkan PUO, kita akan popkan semula the problem lah. So dekat bawah ni saya dah rankan, kita dah programkan elemen that we push adalah P, seperti saya katakan tadi. Dari negatif 1 akan menjadi kosong apabila P dipushkan. And then U apabila dipushkan akan menjadi 1, menjadi 2 pada O lah, push, and then inilah bentuk dia. So P akan dimasukkan dahulu, U, kemudian U, dan O akan berada di atas. So dia yang terakhir yang memasuki kepada dalam stack tersebut. So apabila dia pop, O pula akan yang keluar dulu lah. So dekat sini kita boleh lihat the element that was popper is kosong. So pop is O, so O akan dikeluarkan dahulu. So dia akan menjadi U dan P saja, dan stop akan menjadi 1. Dan kemudian giliran U pula untuk dikeluarkan, kemudian P pula akan dikeluarkan, dan selanjutnya yang terakhir dia akan menjadi stack yang kosong. So the stack has been deleted and is empty. So begitu saja flow untuk stack, di mana dia menggunakan LIFO, last in first out. Dengan itu sekian dari question pertama. Saya akan berikan kepada ahli kumpulan saya untuk mentangkap question kedua dan question ketiga. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Aina Afifah binti Nizam. Nombor metrik 01 DDT 20F2076. Okey, pada bahagian saya akan menerangkan soalan nombor 2, iaitu insert a list of data into queue. Dan pada akhir program saya akan tunjukkan macam mana di queue operation untuk remove all element from the queue. Okey, first kali saya akan declare the variable. So char Q dalam bracket 3 dia bermaksud adalah array in which Q is simulate. So integer array size equal to 3 dia bermaksud maximum number of element yang akan storekan kita punya Q tu. Kemudian integer front equal to 0, rear equal to negative 1. Kemudian saya masukkan function to enqueue, di mana kalau kita masukkan data, if rear equal to array size, dia akan array size akan negatif 1, dia akan keluarkan full cannot enqueue because overflow. Okey, kalau selain daripada tu dia akan paparkan elemen front dengan rear. So dekat function dq ni, if front equal to negative 1 or front more than rear, so dia akan paparkan empty cannot dq because underflow. So dia akan return balik, else element delete from queue is. Okay, so kat sini dia akan keluarkan output lah front dengan rear. So dekat sini function display queue, cout the element inside the queue is. So kat sini ada looping for integer I equal to front, I less than equal to rear. So I plus plus, so dia akan cout balik Q tu tadi.
Kemudian if front sama dengan array size, so dia akan paparkan the queue has been deleted and is empty. So dekat sini integer main ni kita panggillah balik function dia. Okay, apabila kita masukkan P, dia akan display balik Q. Bila kita NQU, dia akan display balik apa yang ada dalam Q tu. Bila kita NQO, dia akan display. Kemudian sama juga kalau kita delete DQ, dia akan display DQ, dia akan display Q. Bila kita DQ, dia akan display balik elemen yang ada dalam Q. So dia akan keluar program macam ni. So bila kita masukkan P, front dia akan jadi kosong, rear tu akan jadi kosong. So elemen yang ada dalam Q tu adalah P. Tapi kalau kita masukkan lepas kita masukkan U, front dia akan jadi kosong, rear tu yang akan berubah. Macam tadi kosong, dia kena tambah dengan 1. So dia jadi 1 lah. So elemen yang ada dalam Q tu jadi P dengan U. Bila kita masukkan O, front tu tetap jadi kosong, rear tu akan tambah lagi 1, so dia akan jadi 2. So apa yang ada dalam Q tu tadi, P, U dengan O. Sekiranya kalau kita masukkan lagi NQ lagi elemen, contoh Z, so dia akan cakap kat situ dia adalah overflow. Sebab kita dah tetapkan array size tadi 3. Kemudian elemen yang akan kita keluarkan, contoh kalau kita keluarkan P, so front dia 0, rear tu dia akan jadi 2. So elemen yang akan tinggal adalah U dengan O. Kalau kita delete U, front tu pula yang akan berubah, dia akan jadi 1. Dia tu akan jadi 2. So elemen yang ada dalam Q tu tadi adalah O. So bila kita delete O pula, front tu akan jadi 2, dia tu pun akan jadi 2. So elemen yang yang tinggal dalam Q tu tadi adalah kosong. So dia akan paparkan output the queue has been deleted and is empty. So apa jadi kalau kita delete lagi, kita DQ kan lagi, so nanti dia akan cakap underflow. Okay, itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nur Amjad bin Asabdin dan pada hari ini saya akan menerangkan sedikit tentang question 3 data structure yang khususnya kami telah mendapat di dalam mini project data structure. Untuk soalan 3 ini, dia telah meminta kita untuk membuat sebuah BST yang mempunyai beberapa elemen seperti count items, inserting, deleting, traverser dan lain-lain lagi. Jadi kalau kita nak katakan BST ni adalah binary search tree, dan untuk kita membuat binary search tree ini kita akan menggunakan kaedah ataupun method linked list. Jadi sebelum saya memasuki kepada detail-details yang lebih selanjutnya di dalam coding ini, kita akan tengok dahulu pada bahagian atas di sini, yang mana saya ingin memfokuskan kepada int count dan juga struct tree. Jadi struct tree inilah kami telah define untuk membuat kami punya BST, yang di mana ini akan be as the starting point lah untuk kita construct kita punya struct tree. Dan int count ni adalah global variable kita, yang di mana kita akan menggunakan untuk count every node ataupun every element yang kita key in masukkan di dalam binary search tree kita ini. Jadi kita akan tengok pada void create. Di void create ni apa yang kami telah membuat adalah kami telah untuk bahagian ini kami telah membuat lain sikit, yang di mana akan diinputkan oleh user sendiri the size of the BST. Jadi kalau the user wants the size to be like 5 or 6, the user only needs to input 5 or 6 lah kat sini. Jadi dia macam ada looping yang di mana dia akan loop every time kat sini macam kita boleh nampak. Jadi size kurang daripada count, maksudnya count ini contohnya kalau kita katakan 5 dan size ni adalah kosong, so dia akan loop beberapa kali, dia akan loop 5 kali sampai dia menepati kondisi yang kita telah tetapkan, sampai dia menepati kondisi yang telah ditetapkan dan dia akan stop. So kalau user masukkan 5, dia akan loop 5 kali, dan selepas dia dah loop 5 kali baru dia akan stop. So the first thing yang kita akan buat adalah kita akan masukkan nilai untuk root. Root adalah bahagian yang paling atas sekali, dan kat sini kita akan masukkan nilai untuk root. Selepas kita telah memasukkan nilai untuk root, dia akan pergi kepada left and right of the root. Jadi kita akan masukkan nilai kepada left or right, dan left or right ni dia mengikut pada adakah nilai itu lagi besar daripada root tersebut ataupun lagi kecil. Jika ianya lagi kecil, dia akan memasuki di left. Jika ianya lebih besar, ianya akan masuk di right. Jadi itu adalah function untuk if else yang kita ada di sini. So ia juga adalah di dalam while loop ni juga.
Macam kita boleh nampak, so while true dia akan looping lah beberapa kali. Dan macam setelah saya explain tadi, kalau nilainya lagi kecil dia masuk left, kalau nilainya lagi besar dia akan masuk right. Jadi ini adalah untuk create dan inserting lah kita boleh kata, sebab dia adalah two function di sini. Dia akan membuat dan dia juga akan insert. Selain itu juga kita ada struct tree smallest node. Smallest node ni apa yang dia akan buat adalah dia akan find the smallest node in the leftmost in the subtree. So dia akan cari smallest node di situ. Kenapa kita akan cari? Sebab kita akan menggunakan method ini ataupun function ini untuk deletion nanti, yang dimana kita boleh nampak di bawah ini. Dan bawah ini adalah untuk function deletion, yang di mana kita boleh nampak delete node. Dan untuk delete node ni dia sama dengan root sama dengan null. Jika root tu sama dengan null, dia akan return the root lah. Tetapi jika tidak, dia ada juga kat sini if data, iaitu value yang kita akan insertkan ataupun yang kita nak deletekan itu adalah kecil daripada root punya data, dia akan merujuk kepada left. Tetapi jika ini lebih besar, dia akan merujuk kepada right. Dan di sini adalah untuk if else kat sini, else yang ada dekat sini, ini adalah untuk deletion child dengan no child. Dan macam kita telah tetapkan tadi, kita telah tetapkan satu smallest node. Dan smallest node ni apa yang dia akan buat adalah dia akan comparekan dengan in order successor, and then dia akan copy contents of in order successor, and then dia akan delete. Jadi itu adalah untuk function delete node di sini. Dan kita juga ada in order punya function pre-order dengan post order. Dan kita ada int main. Di dalam int main ni lah kita akan run kita punya coding nanti. Yang di mana saya akan run sekarang ini. Dan contoh yang kita akan membuat adalah contoh kita kata 3, saya katakan 23, 45 dengan 67. So jika kita memasukkan nilai-nilai tersebut, dia akan paparkanlah the BST that was constructed 25, 45, 67. Jadi ni mengikut pada in order, pre-order dengan post order. Dan dia akan menanyakan kita juga, do you want to delete? Jadi kita ada dua option, iaitu yes dengan no. Saya katakan yes. Jika saya katakan yes, dia akan minta untuk node yang kita ingin delete. Jadi saya akan katakan 45 di sini. Jika saya kata 45, dia akan loop balik, dia akan tanya, do you want to delete again? Saya akan katakan no. So selepas saya kata no, dia akan paparkan in order, pre-order dengan post order yang baru, yang mana tiada node yang kita telah delete tadi, iaitu 45. Jadi 45 kita tak nampak di sini, ada 23 dengan 67 saja. Dan macam kita boleh nampak juga, dia akan membuat counting lah, yang di mana sebelum kita membuat deletion, dia akan count kat total sini, total number of node is 3. Tetapi kalau kita membuat deletion, dia akan paparkan the total number of node after deletion is 2. Jadi ia menggunakan int global variable yang kita telah setkan di sini, iaitu int count. Jadi int count ni setiap kali kita insert, dia akan increment. Tetapi kalau kita membuat deletion, dia akan decrement di sini. Dan kita juga menggunakan while loop untuk paparkan balik, do you want to delete again or not. Untuk paparan yang tu kita menggunakan while loop. Jadi di situ saja untuk soalan nombor 3. Sekian, terima kasih.